Camera. Focus, Zeri. Ciao. Ciao ja ilusat esmaspäivä teile. Ma tean, et teie jaoks täna ilmselt esmaspäev ei ole, aga minu jaoks hetkel on. Lihtsalt ma kardan, et see video ei jõua enam esmaspäeva jooksul ülesse. Aga sellegi poolest see nädal uus video ja erinevalt siis eelnevatest nädalatest on seekord midagi muud peale vlogi. Katsume nüüd siis jälle tõusvas joones edasi minna ja rohkem selliseid mahaistuvaid jutustamise videosid ka teha või mingeid sketche või ma ei tea, vaatame ühesõnaga, mis tulevik toob, kes teab. Täna ei räägime tulevikust, vaid räägime natuke minevikust. Nagu te teate ilmselt, kes te olete mu suvevloge vaadanud, siis ma võtsin üks hetk endaga maalt kaasa tohutul hulgal vanu albumeid ja ma plaanisin teha siis video, kus ma näitan teile endast siis pilte väiksena. Ja nüüd on juba paar kuud need pildid minuga kogu aeg kaasas sõitnud autos. Lõpuks tõin ma need albumid siis kõik ülesse tuppa ja mõtlesin, et oleks ju väga sobilik teha selline tagasivaate video just nüüd ja täna, kui ma saan viie päeva pärast saan 27, jagaks siis teiega enda mõningaid mälestusi ja pildikesi ja aga selleks, et asi läheks võibolla natukene huvitavamalt, palusin ma ka Snapchatis teil enda käest küsimusi küsida, aga vaadake kindlasti lõpuni, sest et kuigi minul on sünnipäev, meeldib mulle endale tohutult teha kingitusi, nii et video lõpus on paar kingiloosi teid ootamas. Mai küsib, milline on kõige esimene pilt minust ja kõige esimene pilt minust on selline. Minu kõik beebipildid on mustvalged ja mitte ühtegi nii-öelda ilupilti ei ole, nagu tänapäeval on tehtud, aga samas see minu siis kõige esimene album on tjukene ja siin on siis kaane pildiks ise panin ühel hetkel pildi koos oma emaga. Ja see on mu nagu üks lemmikumaid pilte lapsepõlvest, sest et siit on nii hästi näha, et ma lähen ilmselt tulevikus taga oma ema nägu. Ja üleüldse on see. Nii nunnu. Eva küsib, et kui vanalt hakkasin kõndima. Selle info jaoks on mul olemas selline kaustik, mis on siis minu arhiiv ja see on tehtud aastal 2001, ehk ma käisin äkki viiendas klassis. Ja ma lasin oma emal siia ülesse kirjutada siis mõned mõned märkmed minu kohta, siin on siis mu sündimisaeg, mu sünnikaal, pikkus ja nii edasi. Ja siin on ka kirjas, et 8-kuuselt tõusin seisma ja astusin mõned sammud, aga 10.5-kuuselt hakkasin käima. Aga siit märkmetest ma loeksin teile ette ka veel selle, et mina ütlesin siis oma esimesed sõnad 9-kuuselt, milleks olid siis aitäh, nii viisakas laps, lamp, siis papa, pai ja tada! Emma küsib, mis oli mu lemmik mänguasi väiksena. Kus juures mulle siia maani meeldivad mänguasjad, nagu just, et pehmed siis mänguloomad. Mul oli neid terve mu voodi täis. Ma läksin voodisse niimoodi, et ma ise vaevu mahtusin nende mänguloomade vahel ära ja ma lihtsalt kujutasin ette, kuidas nad kõik öösel ärkavad ülesse ja elavad oma elu ja siis hommikul, kui mina ärkan, nad lihtsalt tulevad oma vanade kohtade peale tagasi ja see laps on minus endiselt olemas, kes neid mänguasju armastab. Triinu küsis nüüd samuti, mis on mu lemmik mänguasi, aga sellele sain ma just vastatud. Minu kõige suurem eksimus väiksena. Ma ei tea, kas ma saan seda just eksimuseks nimetada, aga ma käisin peotantsutrennis, ehk siis nüüd nimetatakse seda võistlustantsuks, aga kuna mu partner jäi minust lühemaks ja mina kasvasin pikemaks, siis mul anti uus tantsupartner, keda pidin mina juhtima ja tegelikult olge mausad, noormees juhib ikkagi tantsuplatsil tüdrukut, mitte tüdruk noormeest. Nii et ma tulin seal trennist ära ja seda ma küll nagu olen kahetsenud. Ja siin ka siis üks väike pildikene. Et juke uhke tantsukleid seljas ja esinemist kingad jalas ja värki särki. Et meil selle esimese partneriga läks päris hästi ausalt öeldes. Me noppisime isegi mingeid auhindu ja nii. Aga tantsuga on mul sellegi poolest jäänud side, et ma läksin siis väiksena tantsima ka Lainemäe tantsukooli, kus ma tantsisin, oh my god, ma ei teagi kui palju aastaid, 10. Pärast siis Lainemäe tantsukoolis käimist läksin ma tantsima koos Pärnu korvpalli klubi siis tantsutüdrukutega, et mina olen siin.
Estin End küsib, et kas ma lasteaias ikka magasin lõunaond või olin salaja üleval. Ma olin väga tihti salaja üleval. Meil olid omad sõbrannad, kellega me ikka ja jälle tahtsime jutustada lõunainaku ajal, aga kui juba lasteaia peal jutt läks, siis lasteaiaga meenub mulle alati üks etendus, mis meil oli. Ja mina olin siis sügis selles etenduses koos ühe teise tüdrukuga. Nii, mina olen siis siin see. Ja see kostüüm nii-öelda, see oli üks mu, ma ei tea, lemmik riietus nagu selles suhtes, et ma olin nii õnnelik, et ma sain seda kanda ja ma tundsin ennast nii ilusana. Lisaks sellele oli meil lasteaias missi valimine ja minul õnnestus see võita, et siin ma siis oma krooniga istun ja kõige lemmikum selle osa selle võidu juures siis oli see, et ma sain kingituseks pehme mängulooma delfiini nagu. No, nagu ma enne rääkisin, siis ma olin täiesti obsessed nagu pehmete mänguloomadega, nii et see oli nagu maailma parim auhin. Ja ilmselgelt, kui ma sain lasteaias Miss Pillerkaareks, siis ma tahtsin minna ka minimissi võistlustele. See oli vist siis, kui ma käisin teises klassis. Ja see, mul on selles lausa eraldi album, siin on igasuguseid toredaid pildikesi. Aga mis on nagu väga humoorikalt meeles, oli seal selline ülesanne siis nagu playback. Mina tegin playbackist Tiina Töönerit ja see on ikka paras huumor, milline ma seal välja nägin. Tada! Selline parukas peas, uuled olid joonistatud paksemaks, retuusid jalas, no see oli võimas. Missiks mul kahjuks saada ei õnnestunud, aga ma jäin esimeseks printsessiks ja siin on siis esikolmiku pilt. Siin on siis see, kes võitis, siin olen mina, vaatan ilmselgelt kadestavalt seda võidutüdrukut ja siin muide on Kairi, et tänu sellele siis sündmusele on tema üldse minu elus olemas, kuigi siit ei hakanud meie nii-öelda siis suur sõprus väga pihta, aga siin on siis üks pilt minust ja Kairist umbes siis alates sellest ajast, kui me hakkasime vist rohkem suhtlema. Tallinnas toimus siis koolitantsu finaal, kus tema siis osales ja mina käisin taga kaasas ja olime sellised stiilsed tüdrukud ilmselgelt. No. Vita Evelin küsib, et mis oli mu lemmik multikas väiksena või siis multikategelane. Ja nii palju kui ma mäletan, siis olen ma vaadanud Tites saadik kartuuni, ehk siis seda Cartoon Networksi. Ja sealt vaatasin ma kogu aeg Tommy ja Jerryt. Nagu kogu aeg. See oli kohe kinda peale mu lemmik multikas. Aga lemmik multika tegelast ma ei oska öelda, sest et ma ei suutnud kunagi otsustada, kum mulle rohkem meeldib, kas Tommy või Jerry. Rebecca küsis, et mida ma kartsin väiksena. Ja väiksena ausalt ma kartsin halbasid unenägusid. Ma nägin nii tihti halbasid unenägusid ja mul oli isegi hirm nagu õhtuti magama jääda, sest et ma teadsin, et ma ärkan jälle öösel nutmise peal üles. Aga eks ma kartsin väiksena samamoodi ämblike, nagu ma kardan neid ka siia nii, kuigi noh, ütleme nii, et see kartus on natukene leevenenud. Aga jah, need olid ilmselgelt ka väheks mu kartuseks. Anett küsib, kas mul oli lapsena mõni toit, mis mulle siis ei maitsenud, aga nüüd maitseb. Ütleme nii, et ma olen mõningaid asju hakanud rohkem sööma, aga üsna palju nii-öelda maitseelistusi on samaks jäänud. Ja tulebki sobivalt kohe küsimus kertsikult, et kas ma sõin väiksena klimbi suppi ja ei. Ma ei söönud seda väiksena, ma ei söönud seda siiamaani. No. Eksu küsib, kelleks sa lapsena saada tahtsid? Kui meil olid need sõbraraamatud, kes mäletab või kes teab, siis sinna ma ilmselt alati kirjutsin, et kelleks tahad saada, siis oli kas tantsja, laulja, näitleja võis ka olla. Näitleja, õpetaja või poemüüja. Milline oli minu esimene välismaa reis? Minu esimene välismaa reis oli Soome aastal siis 95 ja me käisime Serenas, mis on vist siiamaani toimiv veepark. Ja mul on sellest ka väike pildimälestus. Istun oma trikooga uhkelt siin. Ja lisaks sellele käisime me ka Muumimaal, millest mul on nii soojad mälestused. Ma ilmselgelt väga palju sellest reisist ei mäleta, sest et ma olin ju mingi 6-aastane või isegi suvel käisime, olin 5-aastane. Aga ma mäletan, et ma sain Muumimammat kallistada ja ma olin nii õnnelik. Et siin olen ma siis ühe teise muumiga, kelle nagu nimi mul meelde ei tule. Terese küsib, kui vanalt ma lugema hakkasin.
ja kui ma läksin esimesse klassi 6-aastaselt, siis ma juba oskasin lugeda, sest et meil olid kooli saamise katsed, kus pidi oskama lugeda. Aga kui vanalt ma enne seda lugema õppisin, siis ma ausalt öeldes ei oska väga kindlalt öelda, aga ma oletan, et äkki siis kuskil 4-5-6. Eliisu küsib, milline õpilane ma olin ja mis hinded koolis olid? Ja enne just seda, kus juures oli siin ka küsimus, mille ma kiiresti screenshotisin, et kas sul olid kõik õppained viied. Ma olin selline väga keskmine õpilane. Kuni 4. klassini olin ma viieline õpilane, aga sealt edasi läks asi veits allamäge. Ja ma olin selline 5-4-3-line. Et ma olen täiesti keskpärane õpilane olnud ja... Jah, et aga iseenesest olin ma ka oma arust hästi selline aktiivne. Lihtsalt ei viitsinud vahest võibolla kodutöid teha ja nii. Kusjuures ma üritsin praegu siit albumitest otsida ka pilti, et näidata teile ennast siis esimesel koolipäeval. Aga tuleb välja, et ma olen mõned albumid suutnud veel endast kuhugi maha jätta. Nii et ma sisestan siia ühe pildi, mis peaks mul arvutis olemas olema, et siin olen siis mina koos oma emaga oma esimesel koolipäeval. Eva küsib, kui said 18, kas kolisid siis oma ette elama? Kui ma sain 18, siis käisin ma ikka veel 12. klassis, nii et ma elasin Pärnus oma lapsepõlvekodus, aga kui ma selle kooli ära lõpetasin, siis kolisin ma Tallinnasse ja tõesti siis juba jah oma ette elama. Eliisa küsib, mis värvi olid mu juuksed, kui ma väike olin? Ma käisin 1,5-aastaselt esimesena fotograafi juures. Ja siin on näha, et mul on heledad ja lokkis juuksed. No. Fokusseeri ära nüüd ka, näete ja tjuke tegelane. Aga tegelikult natukene aega hiljem olin ma juba kartulikoor. Näiteks selline. No. Tjuke, issim, ma olen nii trulladin. Moona küsib, mis riideid ma kantsin. Ma olen olnud väga ebastiilne laps ja las ma näitan teile kohe mõned näited siis. No, näiteks olid väga popid igasuguste multikategelastega riided. Ma olin ise selle üle äärmiselt uhke, aga ma ei oska nüüd öelda, kui hea see välja nägi. Samas ma olen siin päris noor, 96 aastan see pilt tehtud. Issand, kui tubli emme, et sa oled siia kuu päeva kirjutanud. Ma rääksin teile enne oma mänguasjadest, mänguloomadest siis, et nüüd siis üks näide, kus on siis ka mõned minu mänguloomad peal ja minu väga stiilsest trikoost. Ja nüüd ma ausalt öeldes ei usu, et ma neid pilte teile praegu näitan, sest et need on nii õudsed. Aga selline olin ma siis kuskil põhikooli ajal. Ma ei kujuta üldse ette, mis olla võis äkki mingi 7-8. Klass. Et siis selline. Oh my god, no nii õudne. Ja siis stiilsed velvet püksid, triibulised. Tegelikult nägin ma veel vist kõige õudsam oma elu jooksul välja kuskil 9. või 10. klassis. Ma olin, no, mind kutsuti hipiks. Maris küsib, kuidas ma puberteedi üle elasin. Eks ma olin ikka kohati ka paras tegelane, aga samas ka vist mitte midagi väga hullu. Mul on selles suhtes vedanud, et ema on mind alati usaldanud ja et ma ei saaks öelda, et mul on olnud nagu vaba kasvatus. Aga kuna ta on mind usaldanud, siis ma olen saanud nagu päris palju nii-öelda teha, mida ma ise tahtsin. Ja tänu sellele ka saanud omad mingid õppetunnid, samas mul ei ole mitte midagi hullu juhtunud, ma olen osanud alati hästi käituda. Et üsna vist siiski jah, hästi elasin üle. Tegelikult on mul neid pilte ja albumeid siin ümber veel nii palju, aga ma ei suuda neid ilmselgelt ühe video jooksul teile kõiki näidata, et kui tahate näha ka teist osa siis minu lapsepõlvemälestustest, siis andke sellest kindlasti kommentaarides märku. Enne veel, kui video ära lõpetan, on mul teile kaks kingikotti. Siin sees on siis üks pilt. Mis on siis minu tehtud. Siin on siuke väike tsitaadike peal. Ja seda on maailmas ainult hetkel kaks tükki. Üks on minul ja üks saab olema siis ühel teist. Lisaks sellele on siin üks kaelakeem. Ma ei hakka seda teile näitama, et midagi võiks ju jääda ka natukene saladuseks. Ja siis on siin sees hulganisti kosmeetikat. Siin on näohooldusvahendeid, kuiv šampoon, 3 huuletoodet lausa, jumestuskreem, lipsmedush, lauvärvi aluskreem siis ja üks lauvärv ka.
Ja teises kotikeses on siis jäätisetutud, et saab ise kodus jäätist teha. Natukene erinevaid komme. Sellised huvitavad vuntsidega kõrred. Ja siin oli mingi poru. Ma leidsin Tigerist sellised. Ja neid on siin siis kotis kaks tükki. Philipsi kõrvaklapid. Vulganisti värvilisi markereid ja pliiatseid. Üks väike märkmik, mille kaas on nagu nii lahe. I'm fabulous ja I'm gorgeous. Nii, aga mida siis selleks teha? Ma jääd üks nendest kinkekotjadest endale võita. Ei midagi muud, kui olla Mer Mondays YouTube kanali tellija. Ja kui sa seda veel siis tellinud ei ole, siis sa leiad alt selle punase subscribe nupukese või telli nupukese, mida siis vajutada. Ja jätta siia video alla kommentaar, et kumba kingikotti sa soovid, kas esimest, ehk siis seda meigitoodetega värki, või siis teist, kus on igasugust pudi-padi sees ja mis sobib nii poistele kui tüdrukutele. Võite loosima välja nädala pärast, ehk siis oma järgmise nädala videos juba, nii et olge nobedad. Aga ma loodan, et teile meeldis see video, kuigi valgus on muutunud juba ühest äärmusest teise. Aga sellegi poolest, kui meeldis, siis ärge unustage pöidet püsti vajutada. Ja teie olge tublid nagu ikka ja näeme juba jälle järgmisel esmaspäeval. Tšau! Minek. Ei tea, mulle tundub, et päris hea on ausutades, aga vaatame natuke lähemalt ka. Ei tea. Ei tea. Nii, tere.